Family members khan, aji bi bishi important kotha aro mon dukh laga kotha, khushi laga kotha bi ase, aro bhabana kuri kena napuncha laga kotha, mon dukh laga, etu ekta duita kobole mon jai. Bishi manu para ami ke hudi ase, Isor manu para Isor ke, Isor kam kura manu khan kile apuni khan missionary, evangelist khan, pastor, reverend khan ekjon ekjon para hisab nokore, ekjon ekjon para morom kile nokore, enika moi ke bishi manu para hudi thake. Etu karne moi etu video tu ami ekdam mon bikhai kena ami banai dia ase. Hoile sob mix kuri kena kobo, kintu age te moi etu janai dia ase. Biswasi manu khan, aji Isor manu khan ekta bhal Isor kam kuri kena jai thakibo, etu khan ke girai dibole karne temptation kowa tu Satan tu sing ulai kena ahibole nohoi. Apunar laga sathi khan, apunar laga didi bhuni khan, apuni laga same tribe, apuni laga maiki bacha para he apuni moi ke tempted kuribo. Yate overcome kuribo lage de, biswasi manu khan. Yate apuni etu kotha te manu para biya koise koi kena aro tai khan ke biya kobo koi kena khelise koile, apunar bi balu upor te bana khori ase. Etu karne biswasi manu khan, hoi, hosa bi etu hudia tu moi bishi khushi paise. Ami bi learn lesson ekta paise. Apuni khan kile missionary khan, evangelist khan, apuni khan ekjon ekjon laga major te kile eneka chukli mare, eneka kahani koi, eneka koi thake. Etu para biswasi manu khan, apuni khan etu huni kena apuni khan mon chukam nohobi. Kon para eneka biya kotha koise, kon para eneka biya kam kurise, kon para apuni ke eneka suku chulise, tai logote jai kena prarthana kuri dibi, aro tai karne prarthana madad kuribi. Aji apuni moi kiman bi manu para kisim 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 bi kobo pare, kintu apuni hosa te atma te kam kuri ase koile apuni chop hobo lage de. Apuni thik bohibo lage de. Apuni bhal hoa dikhi kena, apuni laga ministry running kura dikhi kena, apuni laga society dangor hoa dikhi kena, apuni laga kuti dhora tu, apuni laga biswasi khan bishi dikha karne, apuni moi ke girai dibole kun para kuribo? Apuni laga sathi para kuribo to, moi laga sathi para he kuribo. Tate hili sai na nasai, sakat ase na nai koi kena apuni moi logote hilai sa laga ase. Etu karne tate apuni nihilibo lage, sakat hobo lage. Kon para eneka biya koise, tai ke Isor he khemai kuribole karne prarthana kuribo. Isor manu khan, ami khan ekjon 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 missionary khan, evangelist khan, manu laga kahani koi kena kile berai? Ekjon ekjon laga Isor kam kuri kena atma te ghuribo, tai ke gorom pani hali kena kile hali thake? Etu nohoi. Ekjon ekjon, ekjon ekjon eneka nohobo lage. Ekjon ekjon madad kuribo lage. Ekjon ekjon prarthana madad kurile he apunar laga jiwan, moi laga jiwan, Jisu Krista laga ministry expand kuribole karne tu nomrota kuribo lage, aro ekjon ekjon humble kuribo lage de koi kena etu bi apuni khan ke kobi, keneka apuni khan eneka kile eneka jhagara kuri thake, keneka ekjon ekjon para chugli mari thake, eneka bishi manu para hudia karne moi etu koi di ase. Aro secondly, husband and wife, aji moi etu dunia te bishi dikhise. Maiki para mota ke nohudi kena lakh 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 poisa loi kena bishi manu laga jiwan spoil kura bi ami dikhise de. Mota khan bi maiki ke nohudi kena khushi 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 ministry te involve kuri ase, ministry prayer home banai ase, nohole eneka banai ase, eneka ghuri ase, Isor kam kuri ase kena manu logote ulta polta prophesy kuri kena lakh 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 crore loi kena aha manu bi ami laga suku para dikhise de. Etu nohoi, Isor laga kam kuribole mon ase koile, husband and wife relation bhal hobo lage first. Secondly, husband para apunar laga wife ke respect kuribo lage, and then maiki para mota logote respect kuribo lage. Tenole apunar hosa bi Isor laga kam kuribole mon ase koile, khabole pindibole nathakile bi maiki aro mota tu relation bhal thakise koile, kisim kisim manu para chukuli marile bi, manu para kisim kisim koile bi, apunar laga family te Jisu Krista para apuni ke hohai kuribo. Amen. Biswasi manu khan, mon chukam nohobo lage ami khan. Mota logote nohudi kena kam kuri kena backslide kura missionary khan bishi dikhise. Tai khan karne prarthana kuri ase. Aro apuni khan bi prarthana kuri dibi. Maiki ke nuhuti kena misa misi faltu rasta te berai kena poisa kisim kisim loi kena ahi kena giri ja missionary khan bi bishi thakishe. Jisu toh missionary toh yate likhi kena nai, pastor toh yate likhi kena nai. Kintu na, biswasi manu khan, missionary kowa toh kile? Isor laga kam kon kuri ase, sob missionary khan he ase de. Dukhiya manu khan ke kon modot kuri ase, tai khan bi missionary khan he ase de. Khabole pindibo nathaka manu khan ke modot kura bi etu bi missionary he ase de. Apuni hosa laga Jisu Khrista laga morom jana bacha ase koile, ekjon ekjon ke aji pra jugli mara, ekjon ekjon laga kahani charile besi bhal hobo. Kile koile Naga manu laga niyom ase toh. Ekta jaga te ministry bhal kuri kena running kurise koile, etu, "Oi, bishi dangor hoi ase, dangor nohoa age te etu ministry toh morai dibo lage," koina pani gorom kuri kena hali kena morai diye. Eneka nokuribi, bhal nai etu, sabole sundor nai etu. Uthia piche te prarthana modot kuribi, toka para poisa para toh modot kuribo naparibo toh ekjon ekjon. Prarthana toh sobse, toka poisa suna chandi para kinibo napara, prarthana upor eku nai koise. Mark chapter 9 verse 29 te, I repeat, Mark chapter 9 verse 29 te Isor para koise toh, prithibi te alag eku para naparibo, fasting and prayer. Jisu Khrista para etu koi kena ase. Etu karne ekjon ekjon ke nigirai di kena, ekjon ekjon ke nihinsi, hansai nukuri kena, ekjon ekjon morom kuri kena chaile, etu Nagaland toh asurit ekta hobo. Etu karne morom kuri kena, ephale ephale, tai para eneka ase, eneka ase, etu laga kotha ami khan chukam kuri kena thakibole nohoi. Etu kila, biswasi manu khan para hudi ase koile, Isor kam kura manu hua karne ami logot apuni khan kile eneka koi ase, ekjon para ekjon laga biya, ekjon para ekjon laga biya kile koi? Etu koa karne, kon para eneka manu laga chugli kahani koi kena berai, tai thik nohoa para manu laga kahani koi. Tai thik hoile toh manu logote chugli namare, manu laga kahani nokoi. Etu karne biswasi manu khan, family members khan, etu biya kotha koa ke manu para kisim kisim koise koile apuni mon te chukam hoi kena naboibi. Kon para biya koise tai ke khemai kuribi, kon para biya kam kurise tai ke chai kena khemai kuri dibi. Ami khan mili kena atma te Isor laga kam kurle sorgo desh te apuni moi karne shanti rakhi kena ase. Etu aji jawan chukri khan, bishi manu khan para koi, Isor laga kam kura manu khan hi ulta ase, Isor laga kam kura manu khan hi talar ase, hosa ase etu, hosa koise. Kintu na, aji ekjon duijon letera kam kura karne sob logote bodnam kuri ase. Ekjon duijon pastor evangelist khan biya hua karne sob logote naam lagai ase. Etu karne jat laga naam nokoi kena, kun kun para hoile bi ami khan tribe laga naam nokoi kena, personally mati kena, "Hey, bhai, apunar bhoni, apunar etu laga niyom tu biya ase. Etu laga kam tu apuni change kuribo lage," koi kena personally mati kena kun ke kun ke hoile bi eneka advice kurile bishi bhal hobo de koi kena etu janai dia ase. Etu moi ke biya koise, moi ke biya kam kurise, moi ke suku chulise koa laga nohoi. Mot para etu prithibi te thaka kiman jon, specially Nagaland te kiman missionary khan dukh pai ase. Ekjon duijon hosa te atma kam kura khan karne giri ase toh. Ekjon duijon atma kam kura toh ekdam mon di kena life sacrifice kuri kena ghuribo. Aru mangso te kam kura manu khan business kuri kena prayer center khulibo, nohoile ba ministry ekta khulibo, nohoile alag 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 kuri kena ekjon duijon letera hua karne bishi manu eneka jamala ulai. Etu para sob manu eki nohoi. Etu para apuni khan hudia karne moi etu video banai dise. Bishi khushi ase, apuni khan mon chukam hoi kena naboibi. Isor manu toh sob logot eneka ase neki koi kena nabhabibi. Apunar logote ekta manu para chukam kurise koile, next log pa bi, etu manu bi moi ke chukam kuribo nishina hi log pabo. Etu karne manu toh eki nohoi de koi kena mon chukam nokuri kena Isor laga samne te hi mon khurai kena ahile bishi bhal hobo. Aru ekjon ekjon kon para eneka koise tai khan karne prarthana madad kuribi de koi kena etu janai dia ase. Moi koi kena aha major te kunuba logote hunibole mon nathaki kena koi kena thakile morom kuri kena moi ke khemai dibi. Aru ekta kotha bi hosa ase loi kena thakile hunia manu khan opor te Isor hi ami khan sob opor te asis kuribo. God bless you, family members khan. Thank you.